Lé geutanyoe dalam dunia nyoe, meunyoe sempat teujadi lhée boh khutubah dalam siuroe, uroe Jumaat, uroe raya, uroe Jumaat, khutubah Jumaat, uroe Jumaat teujadi gerhana meuseu, khutubah Jumaat lom. Meuseu poh 10 ka gerhana. Paih uroe raya, paih gerhana, nyan lhée boh khutubah. Meunyoe lhée boh khutubah peue masalah, itu detik-detik Dajjal keluar berhadapan dengan manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Sadaqallahul azim. Nyang kamoe muliakan banmandum para panitia pembangunan Masjid Baitul Munawwarah Lancang Raya nyoe, nyang kamoe muliakan segenap para remaja Masjid Baitul Munawwarah nyang geutanyoe banggakan, nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan banmandum gurée-gurée, teungku-teungku nyang na di masjid nyang mulia nyoe. Selanjutnya kepada mandum kaum muslimin, ureuëng syik kamoe, abang-abang, para santri, sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah nibak uroe nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dengan maunah Allah, dengan kudrah dan iradah Allah, dengan jud wal kiramnya Allah, sehingga nibak uroe nyoe Allah Taala neusayang, neubri keuseumpatan keumbali keupada geutanyoe banmandum untuk tatunaikan peurintah Allah, keuwajiban di ateueh ureuëng nyang agam nyang ka balek beurakal. Bak uroe Jumat, geutanyoe tahadirkan diri untuk tatunaikan ibadah salat Jumat, yang ini adalah merupakan bahagian penting yang tidak bisa ditukar dengan apapun kecuali dalam keadaan mendadak. Contoh, yang keadaan mendadak, yang uzur dalam agama, geutanyoe dalam safir, nyan jeuet hana taseumbahyang Jumat, teutapi luho mantong teutap lagée biasa. Geutanyoe sakét, nyang ukoran sakét geutanyoe uzur untuk tajak bak jamaah, maka nyan neupeumeu'ah keu hana tajak bak Jumat, teutapi nyang luho teutap wajéb sebagaimana biasa. Ureuëng nyang plueng daripada peurintah Allah, geuyakin lagée aturan, teutapi han geutem keureujakan. Artinya han geubalek peurintah. Wajéb teutap geuakui wajéb, teutapi óh watée geupeubuet han geutem. Nyoe ureuëng nyoe geuboh nan dalam kategori ureuëng nyang ingkar terhadap nikmat, ataupun geuboh nan deungon istilah nyang biasa tadeungoe dalam istilah agama, geukheun deungon munafék. Kiban ciri-ciri ureuëng munafék? Ciri-ciri ureuëng munafék berbeda dengan ciri-ciri orang beriman. Berbeda dengan ciri-ciri ureuëng kafé. Beda pada zahiriyah, sama pada batiniyah antara kafé dan munafék. Dua kelompok ini berbeda jauh, lagée uroe ngon malam, sebagaimana yang neugambarkan lé Allah Taala dalam Al-Quran. Meunyoe ureuëng meuiman, "Innal mu'minuna wal mu'minat ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ureuëng beriman bersiap sedia, kapan saja tetap siap, akan selalu saja mendukung terhadap pergerakan kebajikan, dan akan selalu tak menerima apapun alasannya, kalau seandainya ada orang yang berbuat kemungkaran di ateueh bumoe Allah. Nyan beda ureuëng meuiman. Meunyoe ureuëng meuiman inong agam saban, hana khueng, hana ujeuen, hana gasien, hana kaya. Karena gasien, kaya, sakét, sehat, nyan ata siat sapeue nyang na dalam dunia. Ureuëng beriman tetap komit. Peue teuma komit geuh nyan? Mengajak pada yang ma'ruf, melarang pada yang mungkar. Beda dengan ureuëng munafék. "Innal munafiquna wal munafiqat." Meunyoe munafiqun, munafék agam. Wal munafiqat, arti jih ureuëng inong nyang munafék. Kiban hi ureuëng munafék nyan inong agam? Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ureuëng munafék inong agam saban peundapat. Peue saban? Tak pernah mendukung pada pergerakan kebajikan dan selalu setia, walaupun bermain di belakang layar, tetapi gobnyan tetap setia dengan pergerakan kejahatan. Kejahatan apa saja, nyoe geukheun munafék. Maka, meunyoe lagée nyan gambaran Allah nyang na dalam Al-Quran, untuk geutanyoe nyang na dalam taslim nyoe, lôn neupeuduek peudong lé ureuëng droeneuh untuk neuyue pimpin masjid nyang mulia nyoe. Lôn jaweueb deungon kalimat, "Insya Allah, la haula wala quwata illa billah," hingga deungon uroe nyoe. Meunyoe bahasa jameun Teungku Raja Imum, maka tugas lôn seulaku Raja Imum Syik di ateueh lhée boh imum nyang na dalam Lancang Raya. Berarti lôn sampaikan nyang peurtama bak imum. Nyang keudua lôn sampaikan bak para peumeurintahan gampông nyang na dalam Lancang Raya. Jangan biarkan apapun ceritanya, ada orang yang merongrong syariat Allah, baik secara nyata ataupun secara tersembunyi-tersembunyi. Dalam artian, bék na hai dalam daerah geutanyoe, dalam sagoe tanyoe. Pakon bék na? Karena lôn pribadi han ék lôn tanggong jaweueb. Bék ilée lôn jak tanggong jaweueb ureuëng droen ramé-ramé, pribadi lôn, keuluwarga droe lôn hana mampu lôn tanggong jaweueb. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Takutilah untuk satu hari, ittaqu yauma." Takutilah untuk hari itu. Peue uroe? Yaitu uroe kiamat. Kiban hi uroe nyan? Yang tidak ada manfaatnya, tidak ada bantuan ayah untuk anak, tidak ada bantuan anak untuk ayah. Apalagi bantuan ureuëng gampông kepada ureuëng gampông. Aneuëk teusendiri hana pat tatulông, aneuëk tanyoe juga hana pat itulông, kiban keuadaan geutanyoe bak uroe kiamat. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an kulli ra'iyah." Allah Taala tidak akan pernah neuabaikan Hana cerita bak Allah Taala, hana neuteumanyong. Mandum tanyoe nyoe peumimpin. Allah akan mempertanyakan persoalan nyang geutanyoe pimpin singoh bak uroe kiamat. Ada mahkamah Allah nyang akan neunampakkan lé Allah, nyang akan neupeutrang lé Allah pakiban tanggong jaweueb tanyoe seulama inoe dalam dunia nyoe. Meunurot jabatan, lagée nyan tanggong jaweueb. Maka, di antara tanggong jaweueb tanyoe ureuëng beriman, meunyoe geutanyoe nyang agam-agam uroe Jumat neuyue jak u masjid, masjid teuh tajak, masjid nyang dipeutaslem lé nyang beurhak taslem. Untuk ibadat hana wajéb lakée idin bak peumimpin, kareuna peumimpin jih hana urusan ngon ibadat geutanyoe. Teutapi aturan syariat meuikat deungon hakim, meuikat deungon peumeurintah. Pakon? Kareuna teumbus tindaknya huköm Allah meulalui deungon peumeurintah nyang adil. Nyang tukang koh jaroe pancuri soe? Kon ureuëng po hareuta, tapi hakim. Koh jaroe dalam Islam bagi pancuri, peurintah Allah. Han seubut peurintah Allah di ateueh donya nyoe meunyoe hana ureuëng nyang menjalankan. Maka, bermusyawarah dengan pemimpin itu adalah keharusan bagi geutanyoe ureuëng nyang beriman, nyang ahli sunnah wal jamaah, sesuai dengan aturan Allah, aturan Rasulullah nyang berlaku di ateueh rhueng donya nyoe. Hana taat bak ata nyang salah, teutapi meunyoe bak ata nyang beutôi geuyue taat. Maka lôn meuhimbau dan meungajak, bék desya lôn óh watée ka lheueh lôn ajak, nyang mampu lôn meungajak. Kareuna lôn nyoe hana syaukah. Lôn kon peulisi, lôn kon teuntra, lôn kon peumeurintah. Kalau peumeurintah punya syaukah, lé keuchik na syaukah geuh. Putra syaukah, meunyoe basa Aceh na ukée. Sawa syaukah keuchik, tuha peuet, tuha lapan, duson. Nyan adalah syaukah droeneuh untuk neumusyawarah, untuk maslahah hamba Allah nyang geutitip bak geutanyoe beuna dalam taat keupada Allah. Meunyoe camat na syaukah geuh, artinya punya keukuatan, ada polseknya, ada danramilnya. Bak ureuëng nyan sah geumiliki seunjata, punya keukuatan nyang besar. Nyan keuh jeuet berjalan tidaknya agama tergantung that daripada pemerintah. 70% agama nyoe teudong, huköm Allah Taala ijak, meunyoe teukeudi geutem tanggong jaweueb lé peumeurintah. Tugaih ureuëng nyang muphom ngon bideueng agama ala kadar, lé gurée-gurée tanyoe ulama-ulama, beliau hanya mampu membicarakan. Lheueh geubicarakan ka seuleusai tanggong jaweueb geuh nyan. Kareuna gobnyan hana keukuatan, andai kata geudrob ureuëng hana pat geukeubah. Lé ulama tukang peugah, peumeurintah tukang peujak, tanyoe rakyat ureuëng nyang dipeuduek peudong lé peumeurintah. Kullukum ra'in, kita ini pemimpin. Dalam rumoh tangga geutanyoe, meunyoe na ureuëng agam dalam rumoh tangga, wajéb peuteubiet ureuëng agam nyan meunyoe sehat, normal keuadaan untuk jak u masjid. Leubeh-leubeh tanyoe nyang, puna nih, ahli taslim Jumat. Nyoe lhée boh saf rot keue hana tabi duek aneuëk miet. Pakon syarat sah Jumat beumeurjamaah. Memang meunyoe ubé noe seumeujid adak idéh tadong sah jamaah, pahala jamaah nyang hana. Mampu buet teukeunong masjid. Maka untuk saf pertama, dua dan lhée dan seterusnya, nyoe ka tapeugah kon keu aneuëk miet dayah. Tajak bak awai-awai, neupeugoe ureuëng ba abéh i rumoh. Teukeudi ka lheueh neupeugoe lé droeneuh yah, lé droeneuh nyang beukuasa dalam rumoh, hana geutem jak keuluwarga droeneuh bak Jumat, neulapor bak keuchik. Rayeuk that urusan gob. Hai kiban han rayeuk, tanyoe tameurusan ngon Allah. Kon ata peuraturan pribadi, nyoe ilôn lôn peugah kon bingkeng, kon nyoe kon jih. Tugas. Adak beurangkaban teutap lôn peugah. Masalah ngon hana masalah bak lôn tan masalah sapeue. Meunyoe untuk pribadi lôn, lôn teutap hana masalah sidroe lôn. Hana masalah jiwa lôn. Ikheun lé até lôn nyoe lheueh lôn peugah ata nyoe, meumasalah antreuk pagi meunyoe teukeudi pulan pulen, oh, nyan hana bak lôn ata nyan. En uroe nyoe gohlom ata nyan bermasalah ngon jiwa lôn. Kalau itu kebenaran, saya memohonkan untuk terus bisa membicarakan. Meunyoe memang ata nyan kejahatan, kejahatan dalam pandangan agama, siapa pun pelakunya, lôn akan lôn peugah ata nyan. Terancam, rayeuk that ancaman Allah Taala na neuraka uroe kiamat. Na azab. Seuberapalah azab inoe di dunia. Dan apalagi geutanyoe berbicara di ateueh kebenaran. Yang namanya berbicara di ateueh kebenaran tanpa ada pilihan nafsu, lillahi ta'ala nyang tanyoe peugah, nyan teutap teungku han meumasalah lam donya nyoe. Allah Taala teutap neujaga ureuëng nyang peupeugah, nyang peujak, nyang peudong peue atra nyang neuyue peugah lé Allah. Teutapi bék deungon nafsu. Maka dalam beribadah nyoe teungku kon pilihan até. Sabab pilihan até tanyoe ureuëng awam, tanyoe ureuëng jahil deungon aturan Allah, pilihan até geutanyoe le hana teupat sasaran. Nyang keujeuet payah tabeuet. Ngat meuri nyang teuh, nyang tanyoe peubuet nyan peue ata geuyue lé Allah peue kon. Meunyoe ata yue lé nafsu, masalah ju. Contoh, geutanyoe tajak jamaah kan, bak teumpat nyang memang galak até teuh, galak nafsu. Tanyoe bak ibadat teutem jak, teutapi beumeuncéh-meuncéh. Ilôn meunyoe keunan hai kuak jak. Pakon hai tajak? Beu kudroe keumeunyoe kujak keunan meureumpok ngon jih, berarti geutanyoe salah até kah? Peue pasai tanyoe tapeubungéh droe teuh keu gob? Na ureuëng hana aman, kan geuyue peulihara bék sampai karu, bék sampai dawa. Ha, meunyoe meureumpok ngon si pulan nyan takot-takot masam muka, malée mata, teujadi upat dalam até, nyang ata nyan beutateupeue tanyoe meupeunyakét. Payah tapeuubat. Tak ada dalam dunia ini yang diizinkan oleh Allah saling benci antar sesama muslim. Ilôn nyang mangat keunan kujak. Meunyoe inan teuka mangat, kuseumayang-seumayang aju kucuk. Iji kucuk nyan teungku hana teudeungoe peugah. Ibadat kon ata nyang digalak lé nafsu, teutapi ibadat mau tidak mau nyang neupeurintahkan lé Allah. Lagée ureuëng beuet Quran, nyang geuh sagai beuet Quran Waqiah sabe-sabe. Pakon geubeuet Waqiah sabe-sabe? Sabab geupeugah ureuëng beuet Waqiah mudah raseuki. Sehingga meunyoe tapakat beuet surah Kahfi, nyan matre-atre laju. Nyoe uroe nyoe tabeuet surah Kahfi. Nyan leumoh laju. Nyan hai geukheun ju. Man surah Kahfi nyan kon Quran, Quran. Pakon geutanyoe tabeuet bak-bak thot? Ilôn asai ka kubeuet ata thot nyan teuka mangat ku aju. Nyan kon mangat agama ku. Kon mangat ibadat. Tapi nafsu geutanyoe ipeugah mangat. Itu bermasalah. Ikeue geutanyoe nyoe keureubeuen. Nyoe hana, hai peue sigoe Jumat treuk. Nyoe uroe nyoe Jumat. Ikeue nyoe pih Jumat seulaweuet. Uroe Jumat nyoe wagoe khutubah. Beususah até-até ka dua goe, dua goe khutubah. Na meutuléh lam kitab ngon hana meutuléh lam kitab, meunyoe haba keu peuingat teutap ata nyan geuyue mat. Nyoe nyang ka seuring that dua goe khutubah. Lheueh khutubah uroe raya, nyan tieb khutubah na wasiet. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih. Beungoh poh 8 ureuëng hôi geutanyoe untuk taát keu Allah, beuyö keu Allah, bék peubuet maksiet. Beungoh uroe raya. Hana berselang 6 jeuem ka khutubah Jumat. Ata thot lom. Keujadian sigoe treuk meuseue bak uroe nyan teujadi gerhana, gerhana peue? Gerhana mata uroe. Watée ka gerhana na khutubah lom. Meunyoe dalam siuroe berhimpun tiga khutubah, itu dunia masalah besar. Na neupeugah lé ureuëng tuha-tuha, pat meutuléh ilôn pih hana lôn tupat, teutapi nyan haba peuingat dari nek-nek teuh baroe jih, ilôn lôn akui ata nyan keubeunaran nyang neupeugah. Sabab hana tareumpok tanyong indang teuh geupeugah. Pat meutuléh, meunyo hana meupat meupeugah nyan ata geupeuna-peuna, nyan ureuëng reuncana plueng bak kiamat nyan. Meunyo na ureuëng peugah kajak kait-kait, ka deuh kajak peue-peue ureuëng, nyan hana jeulaih droeneuh bang. Meunyo lagée nyan tuton hana jeulaih, kiban bék taingat keu uroe kiamat, cit geuyue peue droe keu kiamat. Meunyo han taingat keu kiamat, payah tamita ureuëng tapeuupah, neupeugah that keu lôn beuye ku keu kiamat. Meunoe peuraturan ureuëng meuiman nyoe. Jadi bék thée-thée tina ureuëng peugah ureuëng maté, nyan hana beutôi haba nyan. Deuh piôh-piôh keunoe. Boh nyang peuthée-peuthée bak maté soe keu Iblih? Nafsu. Kenapa kamu tidak setuju dengan berita Allah? Kalau kamu orang beriman, kenapa tak senang dengan aturan Allah? Kalau kamu orang Islam, kalau kamu umat Muhammad, kenapa hatimu tak ridha di saat engkau mendengar keputusan Rasulullah? Ada apa dengan dirimu? Peue tra nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe, sehingga lé geutanyoe nyoe meurasa tak nyaman dengan aturan Allah? Tapeugah tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah, tameuiman ngon uroe kiamat. Watée ka pakat peugah kiamat, ka tapeugah, "Bék na peugah tanyoe ilôn hana galak ku." Adoh neupiôh-piôh ureuëng droeneuh. Nyoe teungku tutoe nyoe ka seuring that teujadi. Makanya, peue maka jih? Lé geutanyoe dalam dunia nyoe, meunyoe sempat teujadi lhée boh khutubah dalam siuroe, uroe Jumaat, uroe raya, uroe Jumaat, khutubah Jumaat, uroe Jumaat teujadi gerhana meuseu, khutubah Jumaat lah. Meuseu poh 10 ka gerhana. Paih uroe raya, paih gerhana, nyan lhée boh khutubah. Meunyoe lhée boh khutubah peue masalah, itu detik-detik Dajjal keluar berhadapan dengan manusia. Na le seulamat ureuëng abi até teubiet ajeue? Hana. Saboh peundapat 19.000 droe, saboh peundapat 12.000 droe. Watée dajia ka iteubiet nyang na seulamat ureuëng beriman, na ulama neupeugah 19.000 droe. Ban saboh ureuëng nyang na dalam donya nyoe, ubena manusia nyang na dalam donya nyoe inong agam nyang seulamat, nyang sanggup mempertahankan iman dari godaan dajia, dari fitnah dajia, 12.000. Ureuëng agam 19.000, ureuëng inong 4.000. Oh, ureuëng inong 3.000 droe. Nyang paleng le reuloh ureuëng inong. Nyang keujeuet teutangieng lam donya uroe nyoe, ureuëng inong nyang rusak-rusak, rusak moral. Ha, nyang bagaih that teupeungaruh ureuëng inong. Pergerakan-pergerakan di dalam buet nyang salah, uroe nyoe nyang brat leumoh memang ureuëng inong. Nyang keujeuet ureuëng inong nyoe geuyue jaga beugét that-that. Bak soe geujaga? Bak keuluwarga. Na nyang peugah 19.000 droe. Meunyoe 19.000 droe nyang peugah, 12.000 droe ureuëng agam, 7.000 droe ureuëng inong. Man padum ribée miliar ureuëng dalam dunia nyoe, triliun ureuëng dalam dunia nyoe, nyang seulamat hanya belasan ribu, nyan ban keukuatan dajia. Bék yo teuh. Meunyoe geupeugah 12.000 droe seulamat, meunyoe Jeunieb pih hana seulamat mandum. Sabab ureuëng Jeunieb pemilu nyang ka u likot, até tabileueng data pemilihan tetap inan kantô camat, ureuëng inoe di Jeunieb 18.000 droe nyang ka wajéb meumiléh. Seulamat 12.000. Ma awak Jeunieb hana seulamat mandum. Man saboh donya tapeusapat, geupeugah nyang seulamat cuma bacut, itu gambaran daripada hadis-hadis Rasulullah. Maka takutilah, wahai hamba Allah, sadarilah, kita sebentar saja berada di dunia. Bék tajak meukareuna deungon peue laén sehingga geutanyoe berpaling daripada amanah Allah. Berbahaya. Maka nyoe lôn dong uroe nyoe untuk lôn peugah keupada mandum ureuëng agam nyang ka balek nyang na di Lancang Raya. Bagi pribadi lôn hana masalah, teutapi nyoe bermasalah kalau seandainya bermasalah bak sabe keudroe-droe teuh, sabe-sabe ureuëng droeneuh, ngon lôn hana peue-peue. Untuk aneuk muda, nyoe neuhadirkan droe, neupaksa beujak beuna bak masjid. Bék tajak keunoe, bék tajak keudeh, bék taeu keunoe, bék taeu keudeh. Jumaat sah, di mana-mana sah. Teutapi, hargailah pilihan ureuëng syik geutanyoe, hargailah pilihan para peumimpin geutanyoe. Kareuna geumé geutanyoe kon dalam mon beuruhut, tapi geujak geutanyoe untuk berbuat kebaikan sesuai standar kapasitas geutanyoe ureuëng gampông, sebagaimana nyang ka tajalani lé geutanyoe seulama-seulama nyoe. Selanjutnya, uroe raya lagée biasa, lôn amanah. Putra lôn amanah lôn peugah, kareuna nyan ikrar geutanyoe dan ka tapeubuet. Ilôn meunyo andai kata hana program nyan Teungku, hana seutuju lôn that jak peudong seumeujid nyoe. Teutapi kareuna pakat nyang bahwa keugiatan murni nyang kon Jumat, keugiatan resmi nyang kon seumbahyang Jumat bak masjid, meunyo hana pakat peudong Jumat, ilôn pih hana lôn jak meuabéh-meuabéh, artinya jak pasang pikeran ramé-ramé. Lôn neupeuduek keu ulée, watée nyan hana lôn asék. Watée ka dudoe jih lôn ka lôn teurimong, kareuna meunjadi panitia masjid adalah keuhormatan. Takarat-karat Teungku, sampai blah déh meubilék hana. Nyoe aneuk miet hana paéh meutindih-tindih lam bilék. 2 thon siteungoh tapeuabéh pikeran inong. Hana lôn rumpok peugét meubilék triplek. Soe nyang trok ureuëng pat nyang jeuet lôn peugah lôn mupakat, nyoe keunoe. Karena ada hal yang penting dan sangat perlu untuk geutanyoe selamatkan. Syariat yang memang itu adalah aturan dan termasuk aturan yang besar yang na dalam Al-Quran. Meyantuni para yatim piatu dan fakir miskin, tanyoe tacok teumpat inoe di masjid tiep beungoh uroe raya. Maka lôn peuingat, karena na keugiatan nyoe, maka lôn leubeh seumangat untuk lôn tem. Hana lôn alasan di ateueh pilihan nyang ka neupiléh lé ureuëng syik-ureuëng syik lôn, aduen-aduen abang-abang nyang na inoe Lancang Raya. Beungoh uroe raya nyoe lagée biasa. Bak aneuk muda ka lheueh lôn peugah, malam Lasa nyoe mandum masyarakat Lancang Raya diundang lé aneuk droeneuh aneuk muda man lhée boh gampông dan aneuk muda, pukheun Matang Raya nam boh gampông. Malam Selasa nyoe Maghrib tanyoe tameusapat di Blang Lancang acara santunan aneuk yatim piatu nyang na di Lancang Raya, Matang Raya. Malam peue? Malam Selasa. Nyoe peungumuman nyang ka jeuet lôn ék, watée lôn teupeue dudoe khatib halangan, hana lé lôn mita ureuëng laén karena ka meundadak sayoe, karena na peue lôn jak peugah, nyang bahwa malam Selasa nyoe tanyoe na samadiyah umum untuk ahli waréh keuluwarga mak ngon ayah teuh. I meulasah Blang Lancang. Pakon Blang Lancang? Karena thon nyang ka u likot rhot teumpat santunan yatim piatu se-Lancang Raya Matang Raya di Matang Teungoh. Maka pilihan kamoe ramé-ramé untuk kali nyoe ngon adé tawoe bak teungoh cit, blah noe krueng bak teungoh cit, pat tacok Blang Lancang. Sumbangan nyang reuncana tajok 150 ribée. Sidroe aneuk miet tajok 150 ribée. Ka hana, memang hana le engko sibek ôk sagai. Pulom lagée nyoe donya. Putra ineuk bloe. Teutapi ata nyan nyang dubnan nyang na mampu. Keunong beulanja per ketua pemuda beserta para pemuda nyang na dalam gampông. Nyoe Teungku Keuchik neudeungoe, bèk treuk tageumé laporan sang-sang fiktif. Saboh gampông keunong 2 juta siteungoh. Karena jumlah aneuk yatim nyang akan tasantun yatim piatu, jumlah nyang tamat 80 droe. Data 80 droe. Kali 150, 12 juta itu biet. Man 3 juta treuk ho, na tabloe ie bacut. Untuk kegiatan bak acara nyan meutheb tan, peureulée péng 15 juta paling dit. Maka, nyoe lôn bri thée, siapa yang berkepingin untuk membantu, neuneuk jok, maka neujok bak ketua pemuda masing-masing. Nyang ka kamoe peuwajéb ateueh pribadi-pribadi kamoe, saboh gampông 2 juta siteungoh, nam boh gampông jumlah jih. Ka lheueh yue mutang bak aneuk muda, ka mutang ju ilée barangkapat. Meunyoe bit utang nyan han glah, ka mutang 10 uroe raya. Meunyoe bak 10 uroe raya utang ka hana glah, ka meurumpok ngon lôn. Insya Allah, lôn nyang mita péng untuk lôn bayeue. Cuman pakon hana langsong aju tamita péng untuk tajok bak awak nyoe sabab tateupeue hana péng lam gampông. Neupeumeu'ah lôn ureuëng syik meutuwah. Keuadaan lôn gohlom gét normal. Ha, sehingga watée lôn peugah ata nyan agak meuhi payah. Cuma lôn meujanji ngon awak nyoe, insya Allah, meunyoe hana glah utang awak kah, bak 10 uroe raya ka peugah bak lôn, lôn nyang mita péng utang awak kah kubayeue. Pakon lôn peugah lagée meunan, bék sampai han item tanggong jaweueb untuk masa yang akan datang. Beungoh uroe raya, neuteubiet bak awai, karena uroe Jumaat. Taseumayang uroe raya, ulée ka Jumaat, najak bak kubu saat sapo. Taseumayang uroe raya awai bacut. Neuteubiet beuramé, seudeukah neumé beuleu-leu. Jai that utang masjid. Man bunoe sisa kah sigoe biya, 6 juta sigoe geupeugah lé bendahara na kah seumeujid. Mampu na peugah utang droeneuh. Nyan dari tanggai seumayang. Dari tanggai taseumayang Jumat, ka lheueh tameujanji, lôn ka lheueh lôn peugah bak ureuëng nyoe, dari uroe nyoe hingga deungon seuterus jih, masjid ka lôn pulang bak ureuëng droeneuh. Dari tanggai nyoe keunoe u likot, nyan lam tanggong jaweueb lôn. Artinya dalam tanggong jaweueb lôn peue? Utang nyang tamutang dari tagrak seumeujid sampai ngon taseumayang Jumat, nyan hana lôn pulang ateueh panitia. Pakon? Bék ilée tapeuglah angku tadeungoe beuôt. Ha, neumé seudeukah beujai-jai. Beuna lah 10-10 ribée sapo. Percuma teungku, peu 10 ribée tacok tatiek lam céléng. Ureuëng agam lagée nyan, ureuëng inong lagée nyan. Óh lheueh nyan, beungoh uroe raya nyoe, tanyoe teutap santun lagée biasa, neutulông peuteubiet aneuëk yatim piatu teungku beuhabéh. Sawa khatib. Karena dalam suasana haji dan suasana teungoh lagée nyoe, lôn lakée meuáh beurayeuk that, hana lôn rumpok mita, hana lôn rumpok peukong, jatah Walid Munil Kiran, tetapi karena Walid, hai nyoe pih Walid teungoh hana sehat, tameudoa ramé-ramé beubagaih sehat, Walid nyoe i rumoh sakét Pidie Jaya, na payah operasi syek lé BU neupeugah, si hana sehat, ka neupulang. Maka hana teuho mita lé, ka keuh lôn dong lôn siat beungoh uroe raya, nyang tujuan lheueh taseumayang, baca khutubah, tasantun aneuëk yatim. Padub sapo tajok keu aneuëk yatim, reuncana droe nyang na, nyang reuncana neujok keu aneuëk droe padub. Beungoh uroe raya phon padub reuncana neujok keu aneuëk droe. 50 ribée, keu aneuëk yatim lam amplop paleng kureueng 50 ribée yatim. Paleng tidak, beusadub péng aneuëk yatim piatu beungoh uroe raya deungon péng aneuëk ureuëng biasa nyang mantong ma, mantong yah. Peue sabab lagée nyan? Bék lé keujadian berulang kali bak aneuëk yatim dalam sagoe geutanyoe, lagée keujadian bak adoe lôn watée meuninggai ayah lôn jameun. Teungku Jarjani, sabe lôn peugah, gét nyan geuklik beukah babah meunyoe bahasa gata. Ru ié mata breb-breb. Kareuna geupeugah lé ngon han geumé u keudè. Peue sabab? Gét nyan dit péng. Nyan thon phon meuninggai ayah lôn, padub lhée péng sajan langkéh lé 15 ribée, watée duek i meulasah, i gampông meulasah lôn teungoh sabe-sabe aneuëk miet geuh. Meuleu-leu treuk péng. Ipo jih suet péng, po nyoe suet péng, meubilieng-bilieng péng i meulasah sigohlom jak u keudè jinie. Nyang paleng dit péng adoe lôn kareuna jih yatim. Ikheun lé ngon, sabe cék-cék geuh. Kah bék kajak u keudè. Nyan kah dit that péng geuh. Awak lôn han kubi péng geuh kah. Meuseng-meuseng adoe lôn ilingkeuk ilôp pageue. Hana iwoe rot jalan di. Rot likot meulasah iwoe. Lôn teungoh lôn duek i rumoh. Ijak iwoe ju iwa lôn iklik ubé raya. Lôn tanyong pakon ka klik hana jadeh kajak u keudè, ijaweueb hai mé lôn ba. Pakon lôn hana péng, dit that péng awak nyan le péng. Pak utak lôn ku, anco até lôn. Jadi bék na bak aneuëk miet geutanyoe, aneuëk yatim piatu, bék na nyang hai mé lé ngon u keudè. Nyan keuh jeuet tapeusapat, tamupakat, beusadub péng beungoh uroe raya phon antara aneuëk tanyoe deungon aneuëk yatim. Soe nyang na péng bacut-bacut sapo syedara meutuwah, neujok bak lôn jeuet, neujok bak keutua peumuda jeuet, malam uroe raya tapasoe amplop, sira tanyoe takeubi. Dan insya Allah, malam uroe raya na seumbahyang tasbeh inoe i masjid. Malam uroe raya, lôn peugét pengumuman, lheueh Isya na seumbahyang tasbeh di masjid, lheueh tasbeh tawirid bacut sapo, óh lheueh nyan tatakeubi hingga ngon iteubiet mata uroe. Nyoe peungumuman dari lôn seulaku Raja Imum Syik di Masjid Baitul Munawwarah. Ureuëng inong, ureuëng agam, neumeuteubiet-teubiet beubagaih, kareuna ngat bagaih taseumayang, bagaih tasantun aneuëk miet, bék na aneuëk miet adak jeuet nyang hana trok. Tanyoe mandum tasalam ngon aneuëk miet lagée biasa, ngon aneuëk yatim piatu nyan, nyan keuh inan keuampunan desya geubri lé Allah keupada geutanyoe. Wallah.